Sì, sono tanti, non pensavo sia così tanti Allora, lasciatemi stare, basta Porta guarda di folle, morti di folle Dai, pushatemi, bastardi Voglio capire quelli che riftano, ecco qua rift No, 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 volevo fatare Vado solo di loro, eh? 3, 2, 1, vai No, sono morta Sì, mi sa anch'io, le andrò a calza e non posso Però c'è una fiocina interessante Come la roma, devo dire Perché, perché, perché la capa esiste? Lo chiedo sempre anch'io C'è, la capa, oddio Se si può definire la capa Da me? Lui lo sapeva a muore Come da te, Mario? Più meglio, è solo carabine, c'è Anch'io Io l'ho misato col pump, oppure Gli ho fatto un 21 e basta Tieni pump, tieni pump Tieni i colpi Se mi piacciono Caccato Volevo scostare per una romperdi il cazzo Non ti lascio sola, bella, maia Ma comunque l'ho distrutto La buscia Io non ho più armi Morta, morta Aiuto Di sotto, a pare Ah, boh, ti giuro, boh, Washington C'è? Dai, Giulia Trova ancora E muori Santa madonna Oh, class Ho detto No, è un shot, amore Ah, probabilmente pochissimo Morti tutte e due Bravissima C'è un altro team ancora, mi sa Tanto lo sappiamo C'è un send Me ne ho infocato Ok, Martina decise di pushare, ragazzi Tien' attenzione Molto aggressiva Ma se non mancano Può Può farcela Può farcela Aia Prende delle hit Molto Importanti Ok, però Non ha massato A vostra Così tanti C'è La prende Martina Ci smarca Benissimo E torna in difesa Prende, ma sono tanti Non pensavo A vostra Così tanti Tornasi sui passi Ok, buono Ditta l'avversario Drop al player Che viene massacrato Può essere una bella opportunità Per Martina Di segnare il primo gol Della partita Oh Attenzione Primo gol Da parte della Marti Attenzione Ha la possibilità Di passare In vantaggio Di due Oddio Attenzione Martina Numero 69 Continua A fare pressing Sulla difesa avversaria La difesa in difficoltà Ci troviamo Alle strette Nell'area di rigore Martina Fusa Tiro Mio Dio L'hai sette Che golasso Da parte di Martina Oh, bello Martina Contra stacca Ci troviamo Nella metà campo Mamma mia Che demone Vedo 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 Martina In difficoltà Che sta Ritornando sui passi Andata in difesa La vedo molto Pressata Verso La sua area di rigore Ricordiamoci Che comunque Martina È la capolista Tensione Non si farà A battere A delle persone Del genere Allora Lasciatevi stare Basta Un motivo Se è la prima In classifica È il demone Dai pushatemi Bastardi Che demone Che sei Che Arrivano Hai detto Ok Stare vicino a reboot Che se poi non puoi Buildare Merda Mamma mia Che importante Da parte di Martina Che lo scopa In questo modo Allora Possiamo non pusharmi più Che devo restare all'amore mio Bastardi Allora Faustin Se questo è il game Ciao Youtube Morto di fall Morto di fall Oh uno spademan per te Mori vini Guarda dovrebbe essere Occhio l'altro che arriverà Dovrebbe essere qua Guarda dovrebbe essere Vicino nei paraggi Eccolo qua Ecco spademan Tutto tuo Prego amore Volevi spiderman Eh andiamo via Andiamo via Andiamo via Andiamo via Di spider Hanno fatto un knock Vedi che vuoi fare Se posso prendere di pick Ah ho preso una kill Con un colpo di smg Amore Uno Uno Sarà camperato Eccolo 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 Poverina Pimbo nutella In questo game Eccolo Eccolo qua Come finisce Quindi no Di tua Ma perché Mi sparano a me Mi sparano a me Mi sparano a me Ma ho fatto qualcosa Allora Praticamente Si presuppone Che la creazione Delle tette Sia la creazione Vila del mondo Il lasero Craccatissimo Distrutto Spaccato Vado ancora Vado da so Vado da so Vai vai Aspetta Quello Devo caricare Dovremmo farlo insieme Sì Quando vuoi Tre Due Uno Vai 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 la scarica Sono un po' po' cogliona Ma sono tutti splittati Non capisco Ok Vado di Vado di la pad Vieni con me Vieni con me Vai Vado solo a di loro Ma mi interessa Vado proprio cattiva Craccato Morto 19 Craccato Lagiù 19 19 White Ve lo prende L'amore Aspetta Che amazing Quello che Ma non accade Quello che ti spaccato Ok l'ultimo L'ultimo Come vuoi farlo Ma Aspetta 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 No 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 Non ci Aspetta Devo fare una cosa Vado Ok no no Fallo Fallo Craccato Volevo fare Volevo fare una cosa E si dice Avevo un sacco di kill Avevo tante Tante E ma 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 è stata morta Tutto il game È normale All'inizio Cioè Morta in start È normale Dovevi fare Spamme di gg Ragazzi Vi metto anche la chat Su schermo Spamme di gg Porco di Yazz Spamme di gg The best Siamo the best Però non c'è un piccolo problema The best Ah ma è Che cosa ho a dire Sì Devo andare a pisciare Grazie Ciao fast Gg raga Belle game Questo qua Ovviamente Top game Top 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 game Lasciate un mi piace Mi raccomando È molto importante Molto importante Sì 19 kill Mi sa Sì 19 Per una Non era 20 Vabbè Sti cazzi Di squadra Era 22 Cioè comunque È un game Della madonna Raga Cristo dio Un game assurdo Di quelli proprio Mua Mua